i'n derbyn y cyfrifoldeb hwnnw. Cais nawr te, nôl ar y tu fewn, Travis yn ar y tu fath, yma hi, Gareth Timothy Scott Gibbs, i Mark Taylor eto, Mark Taylor, nôl ar y tu fewn, i Chris Wyatt ar ganlan, Scar Garvis, Colin Travis, yr ail gais, mewn cynifer o munudau i dîm Cymru, a gwedi'r chwarae brwnt ar y dechrau, wedi'r ansicrwydd, dyna'r ateb gorau, cais i Mark Taylor, a'i gyd ffyrwyr yn Abertawe nawr, Colin Travis yn ymestyn y fatys.